Nabara sinarabo dagiti Katoliko ti Pericardium relic ni Saint Carlo Acutis iti St. William's Cathedral iti siudad ti Laoag. Iti umuna pa ng bisita ti relic iti siudad ti Laoag ken iti pagilian, makita kadagiti simangbay iti simbaan ti panangipategda iti maibilang a first millennial saint. Naiyanak ni Saint Carlo J. London, England, iti May 3, 1991. Naiget iti panagayat na iti Eucharist ken kastapayan iti teknolohiya. Saan na nakalaped iti tawen na, puray ubing paylaeng, ket inkabailan na iti nagaramid ti bukod na a website at the Eucharistic Miracle of the World. Gapu kadaytoy mauawagan pa isuna ka Cyber Apostle of the Eucharist. Gapu iti sakit na leukemia, pimusay ni St. Carlo iti October 12, 2006 iti tawen na 15. Na-beatify isuna iti October 10, 2020, idinto ana-canonize met iti September 23 iti dayti atawen. Maysa ti cancer patient ani Nanay Heidi kadagiti nakipagpaset iti veneration of the relic. Kas kani Saint Carlo, naiget iti pamati na iti Diyos, iti laksid nga adda iti daldalanan na dakkel a pannubok. Since he was a blessed kasi he believes in the Blessed Sacrament. Ako rin po kasi I always say I'm a cancer patient. Siya rin died because niya. So yung faith niya, tsaka yung faith ko ganun din. And me too, I'm not afraid to die na rin. And I'm offering my sickness for all the souls in purgatory. Yung mga sinners everywhere. Iti tawen na 72, kunana si tatalekisuna iti anyaman na plano ti Diyos para keng kuana. Maysa kaditi kararagna ket mainspiraran kuma dagiti agtutubo iti kinasayaat ni Saint Carlo. Are you still optimistic po na yung younger generation? Oh yes, sana po. Yeah, like him, they will use the internet to outreach the whole world, the children, the young generation. Kasi wala na po they don't pray. And what is happening now? Sana mga kabataan, they go to church, love the Eucharist, like Saint Acutis. Patyen met ti Gen Z ken mangisursuro ani Cristina nga adda iti lugar iti nauneg a pamati iti Dios iti moderno a panawen. Ken kunana akabeelan dagiti agtutubo nga aramaten dagiti makabaruanan na banag tapnon maiwaras iti kinasayaat. Uray man kasanot kaubing tayo, we have to learn how to love and to cherish our God and dakkel to tisukat na kanya tayo tong ubing. He is the living proof nga uray anat obrain tayo ket mai-integrate tayo ti religion tayo and dakkel ti influence na not only for the youth but for everyone in the world po. Ti pericardium ket tinaingpis a membrane iti lawlaw ti puso. Maibilang a napateg ti relic gapot a mangisimsimbolo daytoy tinaiget a panagayat ni Saint Carlo iti Eucharist ken iti Dios. Mark Magdirila, Balitang Solid North.